Salam uşaqlar, bugün rus dili 8-ci sinif üçündür və bizim 5-ci tapşırığımızdır. Obobshayushche zadaniye, yəni ümumiləşdirici tapşırıqlar. Uşaqlar, səsküy var, burada paltar yuyan maşını işləyir. Mən kuxniyada yazıram sizin üçün videonu, üzürü sayın. Və birinci sualımız belədir. В какой пословице есть антонимы? Deyir ki, hansı atalar sözündə antonimlər var? Yəni, antonim əks mənalı sözdür. Учиться никогда не поздно. Heç vaxt öyrənmək məsələ gec deyil. Кто рано встает, того удача ждет. Deyir ki, kim tez dursa, onu uğur gözləyir. Старый друг лучше новых двух. Köhnə dost, iki yeni dostdan yaxşıdır. Və век живи, век учись. Əbədi yaşa və əbədi öyrən. Burada deməli antonimi C variantı seçirik. Старый və новый. Yəni köhnə, yeni deyə. Deməli C variantı burada düz cavab olur. 2-də. Выберите верный вариант. Burada da söz önlükləri qoymalıyıq düzgün şəkildə. Приехать из командировки olur. Из командировки. Əzəmiyyətdən gəlmək. Вернуться с экскурсии olur. Və спуститься по лестнице. Deməli, из, с, по. Deməli, burada A variantı düz variant olaraq seçirik. Так. Третье. Üçüncü sualımız. В переносном значении употреблено выделенное слово в словосочетании. Переносное значение, yəni məcazi mənada verilən söz birləşmələri seçməliyik uşaqlar. Холодный взгляд, soyuq baxış, холодное отношение, soyuq münasibət, холодный ветер, soyuq külək, холодный прием. Прием, yəni... Belə deyək də uşaqlar, холодный прием, yəni qarşılanma da, soyuq bir qarşılanma. Холодная вода, soyuq su və холодный компот, soyuq компот. Və burada deyir ki, məcazi mənada olanlar hansıdır? Əlbəttə ki, холодный взгляд, düzdür mü? Sonra холодное отношение və холодный прием. Так, ondan sonra... Bizim dördüncü sualımızdır. Числительное 2 употребляется со словами. Uşaqlar, числительное 2, yəni burada 2 deyiriksə biz. 2. Hansı sözlərlə uyğun olur? Hansı sözlərlə? Yadımıza salaq ki, belə bir qayda var. 2 deyiriksə, 2 deyiriksə, yanında hansı isimlər olmalıdır? Hansı rodda, yəni hansı cinsdə olmalıdır? Əlbəttə ki, kişi cinsində, bir kişi cinsində olmalıdır. Ya da средний родda, orta cinsdə olmalıdır. Yəni, məsələn, deyiriksə, мужской родda 2 телефона, телефон sözü kişi cinsində olarsa, deyirik ki, 2 телефона deyirik. Məsələn, окно orta cinsə aidir. Düzdürmə, 2 окна deyə bilərik. Deməli, yadımızda saxlayırıq. 2 deyiriksə, 2 deyiriksə, onda, əlbəttə ki, biz Həmi kişi cinsində ismi işlədə bilərik, həmi də orta cinsdə işlədə bilərik. Tak. Deməli, burada bizdə B variantı düzdür. Yəni, yadınızda saxlayırsınız 2 sayı, числительnə sayılardır da. Deməli, 2 kişi və orta cinsdə işlənir. Amma 2 olarsa, uşaqlar, 2, o ancaq qadın, jenski rodla. Yola gedir. Bax, bunu yadınızda saxlasanız, hər bir testdə özünüz yəni yaza bilərsiniz. Deməli, qalırdı ki, bizə kişi ya da orta cinsdə olan sözü tapaq. Royal, moy royal, moy guz. Deməli, kişi cinsindədir və B, yəni necə deyəlik? 2 royal, 2 guz, 2 qaz, 2, məsələn də, pianin royal də bax, bu şəkildə. Пятое. Синонимами являются слова. Синоним, yəni yaxın mənalı. Hansıdır? Сильный, добрый. Твердый – жесткий, светлый – северный, мягкий – маленький. Yəni, burada güclü, mehribandı, ağır, çətin. Ağır deyəndə твердый, yəni bərk də, yəni bu şeydə verilibdir. Светлый – северный. Светлый, məsələn, şimal, светлый – aydın, мягкий, маленький, yumuşaq, kiçik. Bunlar gəlmir. Ancaq B variantı burada, düz variant kimi. Seçə bilərik B variantını. Выберите верный вариант. 6-cı düzgün variant. Eynən söz önlükləri düzgün şəkildə yazmalıyıq. Gəlin, baxaq. Burada B
Подойти к окну, пенсерия яхнашмах, отъехать от дома, от олур, доплыть до берега. Сахилякиме, демали, узмех, евден аралашмах, отъехать от дома. Демали, бурда алтыда, дюзгюн вариант, бизим де вариант мызды. Там, кюрсәдім сізе. Бе, давам едеш. Давам едеш. В прямом значении употреблено выделенное слово в словосочетании. Ушахла. Прямое значение. Бах переносное демиштеки мядязы. Прямое значение. Бо хагиги мэнада уланнара олмалады да. Хагиги мэнада улан. Демали сөз бирешмелари сешмели. Келин бахах. Твердый ответ. Твердый, яни бэрк демейте да. Бэля дейте. Мэсэн бэрк бир джавап. Сэрт. Дейте. Бэрк сэрт да бэля. Твердая земля, сэрт бир ер, твердое решение, сэрт бир гарар, твердый характер, сэрт бир характер, твердая обложка, сэрт бир өртүк, вэ твердый хлеб, яни сэрт яда, да, беля даш кими чорек, да, беля, дия, бэрк чорек, да, бу шекилде. Вэ бурда биз нэй сешмели, дедим кими, хагиги мэнада оланы. Бизде твердый ответ, он назовет твердое решение и твердый характер. Сәккизни суалымыз. Найдите соответствие. Я не дюзгин уйгуну таппалы их пис. Бурда серый, бахырсаныз, бурда язылыпты шоғлар исимлерді, бурда да сфаттарды. Ва дюзгин шекилде. О сонлығынан да тапабилерик. Яни серый, мәсәлән, ыйнан олурса, албетте ки, бурда киши джинсинде олан исим олмалды янды. Большая ая олса, кадын джинсинде. Бах, бу шекилде. Да тапабилерсіңіз. Мәсәлән, серый, боз. На олабилер, шахлар. Голубь. Серый голубь олабилер. Дюзді ме? Серый голубь, мәсәлән. Большая тень. Бүйк бир... Дей, мәсәлән, тень дә көлгеді, да, ұшақлар. Белый автомобиль, бақ, бұл шәкелді дейе білерік. Демәлі, бұрда C варианты ұйғын олар. Девятый. Только в единственном числе употребляются слова. Анжақ тәк халда олан сөздері сешмәлі. Келін, бақа. Бензин тәк халды олы. Оның жәмі йоқты, ұшақлар. Сонра хлопак, памбық. Sonra hokey ve tak burada mramır sözü var. Bak bu sözler ancak demeli bize tek kaldadır. 10. sual. 10. sualımız da в прямом значении употреблено выделенное слово в словосочетании. Burada da прямое значение yani hakiki manada verilen söz birleşmeleri tapmalıyız. Легкое задание. Легкое задание yani çətin asan da, yəni lohqa deyəndə deməli asan deyirik. Asan bir tapşırıq deyirik. Sonra lohqa lapata, asan kürək. Kürək də yəni lapata. Lohki vapros, asan bir sual. Lohqa sumka, yəni yüngül bir çanta. Lohqa upražnenye, asan bir deməli tapşırıq. Легкий камень, юнгюль бир даш, да, яни легкий, бу синонимы вар, да, она гюре да, о шекилде мен сізе изах едирем ве тарджиме едирем, ушаклар, яни тез баша түшесіңіз ки. Демели, бурда, хагиги мэнада оланнар, легкая лопата, дюзді, легкая сумка ве легкая упражнение, бах, бу шекилде. 11. 11. Суал. Подберите антоним к выделенному слову. Демели, бурда кара шрифтен язылан сөзе, биз бурдан антоним сешмели. Антоним да эксмена. Моя семья раньше жила в старом, а теперь живет в новом доме. Меним айлем эвэл көйне эвде яшырды, ама инди ени бир эвде яшырых, дия биз бы варианты сечирик.
Ondan sonra 12'de в переносном значении употреблено выделенное слово в словосочетании. Переносный, мәcәзи мәнада оланлары сешмәли инде, ұшақлар. Так. Угу. Тяжелое положение. Угу. Ағыр бір, чәтін бір вәзият. Вәзият. Тяжелая сумка, ағыр шанта. Ondan sonra тяжелая жизнь, ағыр бір хәят. Тяжелый груз, ағыр юк. Тяжелый чемодан, ағыр бір чемодан. Ondan sonra тяжелая работа, ағыр бір іш. Ve bundan məcazi mənada olanları biz seçməliyik. Deməli, burada gəlin baxaq. Baxın, görün. Tak. Aha, sizə də görünsün. Тяжелое положение, məcazi mənada. Тяжелая жизнь и тяжелая работа. Bu şəkildə. 13-cü sual. Одна буква обозначает два звука в словах. Deyir ki, bir hərif, iki səs verən. Hansı sözlərdir burada? Deməli, biz bilirik ki, ye, yo, yu və ya iki səs verə bilir. Düzdür mü? Deməli, bu hərflərlə başlayırsə bir, ondan sonra saytın yanında olanda, ondan sonra məhkiznak, tördünakın yanında olanda bu hərflər iki səs verir. Amma samitlərin yanında olanda bu hərflər bir səs verir. Deməli, bizə də neynəməliyik? Biz seçməliyik. Hansı sözlər? Deməli, tak, baxın, premiumnik yablaka. Görsünüz, i var burada, yonun əvvəlində. Deməli, bu iki səs verir. Yo hərfi iki səs verir. Ya hərfindən başlayır, deməli, burada da iki səs verir. Ondan sonra, ya şiritsə, ateliye. Bax, yadan başlayıb, düzdür mü? Yadan başlayırsa, onda iki səs verir bu hərif. Ateliye, məhkiznakın yanında durursa, ye. Əlbəttə ki, yatıyorduzdan, bu da iki səs verir. Beşinci də, abyom yubka, bax. Burada bu da 5-də gəlir. Çünki tvördə znakın yanında yo var, deməli 2 səs verir. Yo hərfi ilə başlayır əvvəl, əlbəttə ki, bunda 2 səs verir. 2, 4 və 5. Belə uşaqlar və keçərək növbəti sualımıza. Числительным 2 сочетаются слова. 2 deyiriksə, uşaqlarım, biz 2-ni baxmışıq. Demişik ki, 2 olarsa, мужской və средний родla yola gedirlər. Düzdürmə o say? Bu 2 sayı, dediyim kimi, ancaq женский родda olan sözlərlə, isimlərlə gedir yola. 2, deməli, gəlin baxaq. 2 моркови. Морков çünki qadın cinsindədir. Ondan sonra, лошадь, моя лошадь deyirik. Две лошади, две пелери. Сюрстира. Так, сора. Алта. Две модели. Две пелери. Две книги. Две книги. Две. Бах, по шекельде. Две сайлары. Бах, по сюзлерле. Ишли на пелер. Он бешта. Укажите существительное женского рода. Яхшу шахлар. Так, демелим. Он бешта. Укажите существительное женского рода. Burada neynəməli? Qadın cinsində olan sözləri seçirik 15-də. Deməli, maya moral və maya sovist. 1 və 5. Moy qori, moy kalendar, moy festival, moy əli. Deməli, bunlar qalanı kişi cinsindədir. 16. В переносном значении употреблено выделенное слово в словосочетании. Переносное мәcәзи мәнада olan, deməli, сөздәрі сешмәлі етті. Горки перец, горки, яғни ажы. Ажы бибәрі мәселен. Горкая правда. Ажы хәкікәт. Горкая лекарства. Ажы дәрман. Горки миндаль. Ажы миндаль. Горки слезы. Ажы көз яшлары. Горкая судьба. Яғни ажы хаятта бері дейік. Вән бұрда мәжазі мәнада оланлар ұшақлар. Горкая правда. Горкие слезы и горькая судьба. Так. Угу. Ondan sonra. Только в единственном числе употребляются слова. Ancaq tək halda olan və onun cəmi olmayan sözləri seçməliyik uşaqlar. Gəlin baxaq. Burada hansı sözlər gəlir? Gəlin, baxaq.
Нефть, мебель, деджи, варианты без сечери. Анжах тэхалда ола сёздер. Ага. Найдите ошибки в употреблении предлога. Бурда сёздерныхлер дюзгюн язылмыр. Хардаса сэфлер вар, шахлар. Она гёрэдэм кэлэн баха хардадым. Так. В улицах, на площади я буду здесь, на улицах дыри, на улицах. Ты меня сев продадок, в театре, на остановке, так, на фабрике, в парке, олмала, да, меселен, продады сев, в стадионе, в школе, на стадионе, олмала, душахлар, курда, в стадионе. Бахбуша, кельда, сев, ляре, таптых. 19-да антонимами являются, соответственно, слова. Антоним. Сөздәре. Сөйшмәле. Так. Говорить. Молчать. Говорить. Молчать. Густой. Жидкий. Так. Широкий. Узкий. Находить и терять. Бахуча келда оладжа. Яне данышмах. Сусмах, густой, мисля, чок, каты, жидкий, да, да, сукими, широкий, кенеш, узкий, дар, находить, таппах, терять и термях, пахущаки, да. Вем, ирмида, ирмидисуала, хранзисуала, мазда, в прямом значении употреблено выделенное слово в словосочетании. Прямой, дейдинкими, демели, бурда. Хагиги менада верлен, сюзбереш, мясен, таппалы, горячий чай, исти чай, мисля, исти, мэсэлэн, мбальзэ, да, спор, яне, да, горячая пара, исти вахт, горячий суп, исти суп, горячее сердце, исти урэй, горячий хлеб, исти чурэй. Вэ дирки, прямом значении, опять-таки, исти чай, горячий чай, мэсэлэн, горячий суп и горячий хлеб. Ах, пэлэ шахлар, саулам, гёрышарих.